Hello tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur ma chaîne. Aujourd'hui je vous retrouve pour un tag voilà consacré à la musique. Voilà, bon les tags ça ne se fait plus bien sûr bientôt depuis bientôt 7-8 ans. Voilà. Mais du coup je trouve ça intéressant, j'avais bien envie de vous le faire, franchement j'ai motivé pour le faire, donc pourquoi pas je me suis dit. Et puis de toute façon c'est ma chaîne, je fais ce que je veux, donc si j'ai envie de faire un tag, je vais faire un tag. Comme d'habitude, je vous invite à liker la vidéo, à partager les vidéos autour de vous, la chaîne autour de vous. Mes réseaux sociaux du coup c'est comme d'habitude, c'est BalouBalex pour Twitter et Instagram. Donc bon les tags de musique ça ne se fait plus maintenant depuis plutôt 5-6 ans. Mais j'ai pas envie de vous faire un parce que j'aime bien et tout, je trouve ça intéressant. Et puis moi j'aime bien découvrir, c'est un bon moyen de découvrir des musiques je trouve et tout. Donc moi n'hésitez pas à me dire dans les commentaires, répondez aux questions dans les commentaires, ça me grave plaisir. On commence tout de suite, donc la première question c'est la chanson qui vous fait rire. Bah écoutez, moi j'écoute pas tant de chansons que ça qui me font rire. Enfin quand j'y pense, peut-être genre Fatal Bazooka tranquillement, c'était drôle à l'époque, un peu maintenant aussi, bref je sais pas. Non, ou alors si, alors des chansons qui font rire parce que genre l'interprétation est drôle, bah si genre je dirais Dieu m'a donné la foi de Ophélie Winter, c'est vraiment là on peut mettre tout le drama qu'on veut dans cette chanson. Ou Tu m'oublieras aussi de Larousso. La chanson qui vous donne la pêche. Qui vous donne la pêche. Bah, je sais pas, je pense qu'il donne la pêche. Je me rends compte que ce tag est pas si cool que ça en fait. Mais je vais le finir parce que j'aime bien finir les choses. La chanson qui donne la pêche. Peut-être Rain on Me, le dernier Lady Gaga avec Ariana Grande. Qui est pas mal. Ou I Like It de Cardi B avec Bad Bunny et J Balvin aussi qui est pas mal, qui donne bien la pêche je trouve. Je vais limite finir ce truc en me disant comme mon bloc de filles, qu'est-ce que c'est con comme question, quel rapport avec les produits de beauté. La chanson que j'aurais aimé écrire peut-être Oh de Coldplay, donc c'est Oh, c'est juste un O. Oh. J'aime beaucoup cette chanson, je trouve que c'est très très beau, je trouve que c'est un peu métaphorique, je trouve ça plutôt joli comme écriture. Ou alors La Montagne de Jean Ferrat, qui est très mélancolique, mais que j'aime beaucoup. C'est une chanson que j'aurais bien aimé écrire, c'est vraiment très très beau, je trouve. Ou alors La Nuit Je Mens de Alain Bachung aussi, qui est très très belle, je trouve. C'est vraiment des chansons que j'aurais bien aimé écrire. La chanson qui vous rend nostalgique. Honnêtement, je sais pas trop. je m'implique pas dans ce style, hein, clairement. La chanson qui me rend nostalgique. Faudrait une chanson triste, un peu des années 2000. Oh, peut-être Stay de Rihanna avec Niki Echo qui me rend un peu nostalgique parce que c'était le bon temps à l'époque. Mais je trouve qu'elle a plutôt mal vieilli la chanson. Donc peut-être pas ça. Une chanson qui me rend nostalgique, je sais pas. Oh putain, si. C'est bon, je sais quelle chanson. Oh, Make You Feel My Love. La reprise de Make You Feel My Love par Rachel dans Glee. Oh, mais cette chanson, mais hey, ça détruit tout espoir qu'il y a en moi de dire qu'il y a une vie meilleure qui m'attend quelque part. Oh, elle est horrible cette chanson, bah c'est moi. Triste, mais ça m'en rend même pas de ça, ça m'en rend triste, mais ça m'en rend nostalgique. Parce que vraiment c'était l'époque, enfin c'est une époque différente en fait, je trouve. La chanson qui me rappelle mon adolescence, moi je dirais Téléphone de Lady Gaga. Vraiment, parce que je l'ai vraiment beaucoup poncé. Ou alors Boom Boom Pow des Black Eyed Peas, un des deux. J'ai vraiment tellement poncé les deux d'artistes que une des deux chansons, ça me rappelle totalement mon adolescence. La chanson que vous aimez d'un artiste que vous détestez, ça c'est pas mal. Il y a peu d'artistes que j'aime vraiment pas. Mais peut-être on va dire Ébloui par la nuit de Zaz, dont je supporte pas la voix, qui fait des très belles chansons mais sa voix elle est insupportable. Je pense que je dirais ça, Ébloui par la nuit de Zaz. Ou Le long de la route, enfin, en fait les chansons de Zaz en général. Parce que j'aime bien mais je supporte pas la voix de l'artiste. Enfin vraiment, elle m'a rien fait hein, Zaz hein, voilà. Mais ouais, Le long de la route ou alors Ébloui par la nuit est très très belle aussi. C'est tout je crois. Parce qu'après j'écoute même pas, les artistes que j'aime pas je les écoute pas donc voilà. La chanson que vous admettez aimer honteusement. Non. La chanson que vous admettez aimer honteusement. J'ai pas trop de honte niveau musique parce que j'assume un peu tout ce que j'écoute franchement. Glee, les chansons de Glee en général, hein, Don't Stop Believing et tout. Mais les chansons que j'aime pas en général, En vrai moi j'assume tout ce que j'écoute hein, franchement. Hein. Genre la musique de la Star Academy, j'assume totalement ce que j'écoute aussi hein. Ah, peut-être Jennifer. J'aime bien Jennifer, mais j'assume pas trop Jennifer. Peut-être Jennifer, les chansons de Jennifer. Genre son dernier album est trop bien, mais j'assume pas trop non plus. La chanson dont vous aimez les paroles. Du coup, ça sera la chanson française. La Montagne de Jean Ferrat, j'ai déjà cité. Ella Ella de France Gall. Elle est cool aussi, j'aime beaucoup les paroles. Les chansons de Michel Berger en général, mais Paradis Blanc. Oh, les paroles, c'est une tristesse, ça donne envie de se tirer une balle, mais j'adore cette chanson. Il y a aussi Déjeuner en paix de Stéphane Echer, que j'aime beaucoup, beaucoup. Et en plus récent, une chanson que j'aime bien, dont j'aime bien les paroles. Oh,
Ah, je dirais Revoir de Jérémy Frérot, que j'ai beaucoup aimé, dont j'aime bien les paroles aussi. La chanson que vous aimez pour vous réveiller. Alors, j'aime pas écouter des musiques directement au réveil, j'aime pas trop. C'est plutôt, il me faut un petit temps d'attente et après je peux écouter de la musique. Mais on va dire une chanson pour aller, par exemple, pour aller en cours et tout, que j'aime bien. Bah, les chansons du moment en général. Donc, j'ai les chansons du moment. Donc, là en ce moment, je vais dire The Scott, par exemple, avec. Donc, la chanson de Kid Cudi et Travis Scott, qu'ils ont monté, donc The Scott. Que j'aime beaucoup. Sinon, j'aime bien écouter des trucs doux le matin, donc je dirais I Love You de Surf Musa, aussi que j'aime bien. Toutes les chansons actuelles en fait. Voilà, sinon voilà, j'écouterai un autre Say So de Doja Cat avec Nicki Minaj, enfin voilà, c'est toutes les chansons que j'aime bien en ce moment. C'est généralement ça que j'écoute le matin, donc voilà. La chanson qui vous fait penser aux vacances. Alors si on parle des dernières vacances que j'ai faites, du coup qui est dans le sud de la France, c'est hyper ridicule, mais du coup c'est Olafol de Marwa Loud. Ça c'est clairement ça me fait totalement penser aux vacances, avec Aristocrate de Hearst l'Enfoiré. Il y avait Havana que j'avais de Camille Cabello que j'écoutais beaucoup pendant les vacances, je m'en souviens. Il y avait quoi? Il y avait une chanson de Jeremy Zucker qui s'appelle Come Through, que j'écoutais beaucoup pendant les vacances aussi. Chainsmokers avec Bébé Rexha, que ça me fait penser aussi un peu aux vacances que j'ai passées l'année dernière. Toutes ces chansons là en tout cas, voilà. Je ferai une playlist Spotify aussi. Ouais, toutes les musiques. Une chanson qui vous rappelle votre meilleur ami. Honnêtement, là, je sais pas du tout. Bah, je dirais, c'est un truc qui me rappelle mes amis. Je dirais Ne deviront de Booba, ou On verra de Nekfeu, voilà. Ou alors Taïro, On a qu'une seule vie. Une chanson comme ça, voilà, qui nous rappelle nos amis. Sinon, mais Olafol de Marwa Loud, elle est très très drôle. Moi, j'aime bien cette chanson. Ou Fusil du SCH, carrément. Enfin, Fusil du SCH aussi. Ça, c'est une chanson qui me rappelle vraiment mes potes. La chanson qui vous fait pleurer. Alors moi je suis pas très émotif, hein, genre par rapport, genre je pleure pas trop devant les films, ni devant les séries, ni en écoutant de la musique. Mais une chanson qui me fout un peu le bourdon, honnêtement je sais pas du tout, là je suis un peu pris au dépourvu aussi. Si Love Song d'Adèle, je la trouve trop triste cette chanson, je dirais ça, Love Song d'Adèle, elle est magnifique. La chanson qui vous fait penser à la solitude. Honnêtement je sais pas du tout aussi. Je vais voir dans ma playlist de chansons tristes que j'ai fait sur Spotify. C'est bientôt qui vient m'inspirer. Ah si, Ghosting de Ariana Grande. Oh, celle-ci là, putain, elle fout le bourdon. Elle me rend super triste. C'est ça. Et qui me fait penser à la solitude aussi. Je dirais ça avec Lovely de Billie Eilish et Khalid. Et Dernière pour la route. Trouble de Coldplay. Voilà, je dirais ça pour les chansons qui me rendent nostalgique ou triste. Ou qui me font penser à la solitude. La chanson qui correspond le mieux à l'état d'esprit du moment. Bah, une chanson, je dirais, un peu chill, un peu apaisée. Donc, je dirais quoi? Une chanson un peu chill, un peu apaisée. Ah, bah, Dancing de Aaron Smith. Elle, vraiment. Je pense que c'est grave mon état du moment, je pense. La chanson que vous détestez par-dessus tout. Alors, j'en ai pas mal. Mais je dirais Happy de Pharrell Williams. Mais cette chanson, je peux plus l'écouter. Mais vraiment, ça, c'est la saturation totale. Oh, je peux plus. Cette chanson, je peux plus. Ou alors I'm the One avec DJ Khaled avec Justin Bieber là, cette chanson je peux plus l'écouter aussi. Ouais bah Dance Monkey de Tones and I aussi, je sature un peu cette chanson. Je dirais ça pour les chansons que je supporte plus. Et enfin dernière question, la chanson qui me rappelle mon enfance. Bah je dirais la musique de la Star Academy, genre de ouf, ça me rappelle de ouf mon enfance. Et sinon, bah mes parents écoutaient beaucoup Police et Depeche Mode. Donc ça me rappelle grave les trajets en voiture qu'on faisait et tout. Donc genre doudoudou dadada de Police. Celle-ci carrément, elle me rappelle carrément mon enfance. Ou alors Walking on My Shoes de Depeche Mode aussi. Ça me rappelle grave les trajets en voiture. Carrément. Je dirais ça comme musique qui rappelle mon enfance. Le truc qui rappelle mon enfance. Je sais pas. Peut-être Hung Up de Madonna aussi parce que ma mère l'aimait bien, donc on l'écoutait pas mal. Ou Music de Madonna aussi parce qu'on l'écoutait, je me rappelle le tôt le matin, genre sur le Morning Live, je m'en rappelle de ouf, on l'écoutait. Donc je dirais ça, je dirais cette chanson-là pour les chansons de mon enfance. Voilà, donc ce tag est terminé, j'espère qu'il vous aura plu. Finalement il m'a plutôt plu à la fin, les chansons étaient mieux à la fin, les questions étaient mieux à la fin. Finalement j'ai bien aimé ce tag. Dites-moi dans les commentaires vous quelles sont vos chansons, les chansons de vos enfances, les chansons que vous supportez pas, les chansons que... Voilà, vraiment toutes ces chansons-là, dites-les moi dans les commentaires, ça me fait grave plaisir de voir un peu vos goûts musicaux. N'hésitez pas à partager la vidéo autour de vous, voilà. Et puis bah, je vous embrasse, vive la France et vive le déconfinement. Salut!